Bapa kami mengucap syukur pada hari ini Lonato telah dipertemukan dan akan bersanding dengan Stefani. Kami tahu Tuhan yang mempertemukan mereka dan Tuhan sendiri yang akan memberkati pernikahan ini. Biarlah kasih karunia Tuhan terus berlanjut dalam kehidupan mereka berdua. Urapi hambamu dan kami semua ketika firmanmu disampaikan supaya ini menjadi bekal dalam hidup kami. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Saya, Lonato Hedianto, berjanji di hadapan Tuhan, keluarga, dan segenap rekan yang hadir pada hari ini untuk menerima engkau, Stefani Mariana Linardi, sebagai istriku yang sah dan satu-satunya, penolong yang sejati, pendamping yang sepadan yang diberikan Tuhan bagiku. Saya berjanji akan hidup di dalam kesetiaan dan kasih kepadamu sama seperti Kristus telah mengasihi jemaatnya di dalam suka maupun sedih, di dalam sehat maupun sakit, di dalam segala kelemahan maupun di dalam segala kelimpahan sampai maut memisahkan. Saya, Stefani Mariana Linardi, berjanji di hadapan Tuhan, keluarga, dan kerabat yang hadir di tempat ini untuk menerima engkau, Lonato Hedianto, sebagai suamiku yang sah dan satu-satunya dalam seumur hidupku. Saya berjanji akan menjadi penolongmu yang setia, mengasihimu, serta tunduk kepadamu seperti kepada Tuhan. Dalam keadaan apapun, baik dalam keadaan suka maupun duka, dalam keadaan sakit maupun sehat, dalam keadaan kelimpahan maupun kelemahan, hingga maut memisahkan kita berdua. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami teguhkan engkau sebagai pasangan suami istri, dan apa yang sudah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Here's to starting off.
berdoa untuk pasangan yang berbahagia ini dia, Lonato dan Stephanie. Deket sama cowok siapa dia curhat. Tapi kalau sekarang semenjak sama Nato, Steph tuh jarang banget curhat galau-galau. Oh, berarti mereka hubungannya gak pernah galau kali ya? Ya bisa dibilang gitu. Atau dia punya teman yang lain dia curhatin. Untuk Nato dan Stephanie, congratulations. Semoga selalu bahagia, cepat menanyak, dan ya selamat menunggu hidup baru.